Hatani na bata hubata ay mabani Johannes bindu 20 ayat 1. Perpuhoon ni Tuhan Yesus. Jadi Yesus do mapuho humbani na mate, do muhubani na ihatahon ni hinan. Pay may basa hita bagyanon martonggo hita. Tuhan Yesus pangarapan na sitong. Ay mahalani do mapuho ham humbani na mate. Do maitaluhok kam upah dosa hamatean. Do maigalari ham lunas utang nami ihayu parsilang. Ay masisanggapuho ham. Sorot ni hamatean do matalu. Ajari ham hanami Tuhan. Anggoy boge hanami ham do mapuho. Ase adong pangarapan nami hanami pekin ipuhoido sanggaroham sahalinari. Ase jupah kanami rapakon ham. Isombah kanami ham sonari sanggaroh peham isombah kanami doham. Oma pangindoan nami Tuhan Yesus. Amin. Johannes bindu 20 ayat 1. Dop ai bani ari parlobe, dop salpu ari sabat. Lahoma si Maria hutanoman, girah sogot. Gulap-gulap ope, gabe ididah ma, nadop tarakat batu ai huntanomanay. Jadi marlitun ma ia mangayaki si Simon Petrus, apa susian na sadanari. Haholongan ni uhur ni Yesus, anjahani ni mahubani si dia. Adong do na membuat Tuhanin huntanoman. Anjaha sengi botoh kanami, huja ia inahkon. Jadi laho masih Petrus, apa susian na sadanari. Gabedas masih dia hutanomanay. Narap merlitun do si dia na dua ai, tapi hisahando susian na sadanari ai humbani si Petrus. Gabi perlobe ma ia das hutanomanay. Jadi ipaunduk madiri ini, ididah ma tibal pambaluti ai. Tapi seng masuk anggo iya. Roh maho masih Petrus hun pudini. Imasuki mata nomanai, jadi ididah matibal pambaluti ai. Ia hiyo pamalut ni uluni, seng rap ai pakon pamaluti ai. Puli do ai ilopit bani ianan naligan. Dop ai masuk maho masuk sian na sadanari ai, na parlobe das hutanomanai, ididah ma gabe persaya ma iya. Ai sengi arusi sidea ope hata ni suratin na makatahon. Maningun puho do iya humbani na mate. Dop ai mulak masusian na dua ai. Ahana terjadi sanggah Yesus puho humbani na mate. Si Maria manaksihon sonaige si Petrus pakon si Johannes. Ahana terjadi itanomanai sanggah Yesus puho humbani na mate. Jadi sanggah Yesus mengajari susian ni telu hali ihatahon ni. Anak ni jolmain maningun do bue marsitaronon. Iondoskon hubani halak si pajuh begu-begu. Mate iparsilangkon ari patuluhon puho. Telu hali ihatahon. Tapi sanggah Tuhan Yesus puho humbani na mate, langadong si dia naman dingat hata ni Yesus ay. Langi arusi sidea hatani Tuhan Yesus ay. Halani langi tandai sidea, Yesus ay ma Mesias Kristus
maningun marsitaronon, maningun mate, anjaha ari patuluhon puho humbani na mate. Jadi ahane hatahon Tuhan Yesus, ganupan igenapi. Agepe lape ia rusi susian. Igenapi ipatalar Yesus mapabuah si tongdo ia puho humbani na mate. Ay masih hatahon ni John. Dop ay bani ari parlobe, dop salpu ari sabat. Isahap ko ni John panorang. Sa di hari Tuhan Yesus puho. Ay ma ari parlobe, dop salpu ari sabat. Ay ma ari minggu. Jadi ari minggu, girah sogot, laho masih Maria hutano manay, golap-golap ope, gabe idi dah mana dop tarakat batu ay huntano man ay. Ay masyanggo idi nga kita, menurut hukum Taurat, menurut kita, ari sabat do, ari kebaktian. Tapi hita halak Kristen. Hita kebaktian ari minggu, ari parlobe. Ganupan dunia mengakui. Halani ari minggu ma ari kemenangan. Italuhon Tuhan Yesus kuasa hamatean. Agepe upado sahamatean. Puho Tuhan Yesus ari parlobe ay. Domatalu kuasa hamatean. Ay masih anggo Yesus mate hasa tapi lang puho. Langadong gunani hita marhapor sayaw. Tetap dodo sata hita sendiri mamorsan. Tapi halani Yesus do mapuho humbani na mate. Sorot ni hamateanay do matalu. Sibolis do may taluhon. Kristus do mamonang. Ay masih Kristus puho. Bani ari parlobe. Ay ma ari minggu. Jadi girah sogot lau si Maria hutanoman. Anggo bani Injil na lega ni hatahon. Ibuan ni rempah-rempah ni. Halani sihol ia merempah-rempahi bakke ni Tuhan Yesus. Anggo sonai. Por saya doi hak kam si Maria on. Pabuah Yesus do mapuho humbani na mate. Tutuboy balo si hita. Humbani pambahenan ni si Maria on ni botoh kita. Langi hapor saya ini hata ni Tuhan Yesus agepe dom may hatahon tuluhali. Anak ni Jolmain maningun buwe manaron si taronon ibunuh itanom ari patuluhon puho. Tapi lape ia rusini ay masih ari patuluhon lahodo ia hukuburan. Tapi dop dasi ay kuburan dom may didani tarakat batu huntano manay. Langi patugah ise mangakat. Tapi dom matarbuka tano manay. Ay masih idida si Maria langi jay bebakke ni Tuhan Yesus. Ay masih marlitun ma iya mula hurumah manjupahi si Petrus apa susian nasadanari haholongan ni Tuhan Yesus. Langi surat kongoran ni John. Ise do susian haholongan ni Tuhan Yesus ay. Ay mana manuliskan Injil Johanneson. Johannes susian ni Tuhan Yesus. Jadi dop ibu gisi dia. Berita humbani si Maria. Adong do na membuat Tuhanin huntanoman. Anjahasengi butuhkan nami huja ia inahkon. Jadi sebenarnya lang si Maria itu manglahu hutanoman. Adong doha somanni. Tapi si Maria hasa isuratkon. Ay masih hatahon ni adong do na membuat Tuhanin huntanoman. Anjahasengi butuhkan nami huja ia inahkon. Langi arusi si Maria. Hatani Tuhan Yesus. Agepe dom may bugeni. Ari patuluhon. Puho do ia humbani na mate. Tapi ninuhurni do puho Tuhan Yesus. Langi didahni bebakin ni Tuhan Yesus ibagas tanomanay.
ninuhurni itakohala bakke ni Tuhan Yesus. Jadi membogi berita ai, laho masih Petrus pakon susian na hinaholongan ni Tuhan Yesus ai. Marlitum masih dia haduasi, laho hutanoman. Tapi halani guguhan, haholongan ni Tuhan Yesus marlitun, gabe parlobe ma iya das hutanomanai. Tapi lang masuk iya hubagas. Iponduk ni hun lubang hun labah ni tanomanai. Idi dah matibal pambalutiai, tapi seng masuk anggo iya. Roh mau masih Petrus sumpudini. Imasuki mata nomanai, jadi idi dah matibal pambaluti ai. Ia hio pambaluti luni, seng rap ia pakon pambaluti ai. Puli doai ilopit bani iyanan nalegan. So nah hado situasi perpuhuan ni Tuhan Yesus. Na terjadi. Maria do pididahni do may gulingkon batuai. Salah paruhuran ni. Ia hapni ibuat halak bakke ni Tuhan Yesus. Rosi Petrus ididahni. Si Johannes pe ididahni. Langi jinbe bakke ni Tuhan Yesus. Na tading ibagas tanoman ay mapambalut ni uluni. Pakon pambaluti ni akulani. Hado artinion hubatta. Berarti perpuhuan ni Tuhan Yesus akulani na doma itanomai ay do ipuhoi. Bakini ay do ipuhoi. Langa dong ibain na baru. Ay masih sangga rosi de hutanomanay langi jay bebakke ni Tuhan Yesus. Napaduahon. Hioni pambaluti uluni, pakon pambaluti bakke ai, tading itanomanai. Lopit iya. Rapi. Ay masih boy ihuro kita, songon hita, sogot-sogot puho kita humbani na modom, ilopit hita sa limukta. So naima gambaran perpuhuanon. Berarti pakaian nai pakeni sanggah mate langi pake peguna perpuhuan. Pakaian nai tanohon langi pake bebani ari perpuhuan. Jadi Yesus do mapuho humbani na mate. Berarti hita peholi. Nai bagas tanomanai peholi. Ganu pando ipuhoi humbani na mate. Anjaha pakaian na itanohon lang marguna bani ari parpuhuan langi pakebe. Berarti ganu panartata na itanohon lang marguna bi ay bani ari parpuhuan. Halani ibere na ibata bani orbuk na itanomay. Ibuat ni orbukay na domagabe orbukay ay ibahen ni gabe akula na baru. Lang porlube barang-barang dunia on. Jadi ang gusto na saya duham adong doholi parpuhuan. Saya do naniham. Ang guidilo na bata itanom berarti lang itanomanay iyanata sa dokah ni. Jadi tanomanay songon transit. Iyanan pay maroh Tuhan Yesus mamuhoy. Ay masyanggo Yesus ihatahon ni hala na mate ay mamodom. Hala ni roholi iya sa halinari ipuhoy ni mahaganupan na ibagas tanomanay. Atap ijape iya mate ipuhoy do haganupanay. Jadi lang itanomanay iyanata sa dokah ni. Halani Yesus do mapuho humbani na mate. Iya maparpuhoan na parlobe. Parpuhon ni Tuhan Yesus on magabi bukti. Pabawa ganupan na mate ay ipuhoy do. Ay mase parpuhon ni Tuhan Yesus
memberi pangarapan hubagas guluhta. Anggo persaya doang adong perpuhoan. Yesus do mapuho humbani namate. Ay masih aha na hurjahon ni tanohon. Anggo hurjahon ay ibagas goran ni Tuhan Yesus. Sangga roho li Tuhan Yesus ipuhoi niyaw hujalo mahaganupan na hurjahon ay. Tapi ang gulang persaya hita perpuhoan. Ay masih ganupan ni hurjahon kita ola dunia hasa. Ipatupuhita artata guna dunia. Igatihita pakiata na jengis-jengis guna ola dunia hasa. Sangga ari parpuhuan holi. Langadong bagiata ilobe ni nebata. Ay masih Jesus ongga do ihatahon ni. Aha magunani. Ageba muha ganupan dunia on. Ang gomago do tondimu. Halani adong perpuhuan. Sangga perpuhuan nai maholi ia dili akula pakotondi riap ma ia ipasada ia dili ilobe ni nebata. Halak ne bagas Tuhan Yesus. Akula pakotondi ni ma iboan Tuhan Yesus hubani ia nanni. Halani Yesus pedom mamarjanji. Rodo au use mangalop hanima. Ase ija au marianan ijai hanima. Halani iya do mapuho humbani namate. Ay masih ganupan jolma maningu ni puhoi. On mapangarapan na pasti. Tapi ang gulapi persaya hampar puhoan. Totu olak duniaon hasa ihur hokam. Haguluhan guna duniaon hasa ihurhon. Langdasi hurhokam anggoro maholi Tuhan Yesus mamuhoi. Huja doau. Dom mana ni ipasirsir ni iya nakui surga? Dom mana ni ongga roh hubani? Ase iya gabe pembelaku sangga ipuhoi holi awi lobe ni nebata? Adong perpuhoan. Ay masih anggo ola ni duniaon hasa hita mangarap bani Tuhan Yesus. Ola haperluan duniaon hasa hita mangarap bani Tuhan Yesus. Hita mahala si sombuhanna. Masih hataho sombuh. Halani dopita dikon duniaon. Ganupan na ibere Tuhan Yesus ay ita dikon. Tapi anggo iarap kon hamdo ari perpuhoan. Totu ipersiap kon hamdo dirimu. Ahane horjahon ilobe ni nebata. Guna ari perpuhoan. Ay masih halak na pangarapan ni. Bani ari perpuhoan. Sangga hitanohon. Ahane hatahon Tuhan Yesus. Ibalusini. Ahane perintahkon Tuhan Yesus. Idalakon ni. Halani pangarapan ni roho li Tuhan Yesus. Ahane horjahon ni ay guna na ibata. Ibagas arosin ni bata. Ijaloni doholi ibagas ari parpuhoan. Porsaya doha madong parpuhoan. Atap persaya atap langpe. Yesus do mapuho humbani na mate. Ia maparlobe. Ay mabuktini. Sangga roho li ia sahalinari. Ipuhoi ni mahaganupan na itanomanay. Hala na persaya. Ipuhoi ni ibuan ni bani iananni. Hala ni dom maijanjihon ni. Rodo au sahalinari mangalok hanima. Ase ija au ijai hanima. Tapi hala nalang persaya. Ipuhoi guna iuhum. Berarti dua golongan hasa jolma. Sanggah are parpuhoan. Sonari pe dua golongan hasa jolma itanahon. Hala na persaya bani Tuhan Yesus. Ay masih manggulu ia mendalakon surah-surah ni Tuhan Yesus. Hala nalang persaya bani Tuhan Yesus. Ay masih pangarapan ni iduniaon. Ola ni duniaon hasa ihurhon ni.
Jadi sangga roholi Tuhan Yesus. Salpu maha ganupan ni nuhurni. Ipu hoi holi ia. Ganupan na ijaloni humbani na bata i dunia tading i duniaon. Ijaloni ma hamatea sadokah ni dokahni. Na ija doham. Yesus do mapuho. Akulani na itanomay do ipuhoy. Bakeni ay do ipuhoy. Pakaian na dong i duniaon. Langi pake bani ari parpuhoan. Ay masihiyo ni Tuhan Yesus sangga itanom. Tading do ibagas tanomanay. Berarti ganupan barang-barang duniaon. Sangga ari parpuhoan. Tading ganupan ni duniaon. Tapi nadihut ay ma. Ahan ay horjahok kita ibagas Tuhan Yesus. Ay man na ibuan hita. Bani ari parpuhoan. Ay mase anggo si Paulus ihatahon ni. Bani sada Korin bindu 15. Iya. Sada Korin bindu 15. Bani ayat terakhir. Ya, sonon nini. O hamatean ijado hamonangomu. O hamatean ijado sorotmu. Sorot ni hamatean ay madosa. Anjaha guguh ni dosa ay matita. Tapi terima kasih mabani nebata. Napamonang hita marhite Tuhan ta Yesus Kristus. Halani Yesus puho humbani namate. Do matalu sorot ni dosa. Sorot ni hamatean. Ay penasyam sanina na hinaholongan. Totap manasyam. Ulang mubah-ubah. Anjahalam bin surung maibagas horja ni Tuhanin. Ay ibotoh nasyam. Sedo nasoya halojaon nasyam. Ibagas Tuhanin. Ambilan nama diar ne padas bani panorangon. Langsoya on ilobe ni nebata. Halani sangga roholi Tuhan Yesus. Ahanay basahita. Ahanay tangar kita. Ididah kita mahuli ay. Ay masyang gopor saya doham perpuhuan. Ulang biham mubah-ubah. Lambin surung maham ibagas horja ni Tuhanin. Ay ibotoh nasyam. Sedo nasoya halojaon nasyam ibagas Tuhanin. Langsoya halojaon ni si Paulus. Agipe iyay penjara halani ambilan nama diar. Ilosingi halani ambilan nama diar. Langsoya ay. Halani adong ari parpuhuan. Ay mapangarapan ni si Paulus. Ididah ni ari parpuhuan ay. Sonaha Kristus do mapuhong bani namate. Hita penay bagas Kristus. Ipuhoy holi. Rap mapakon Kristus. Pareksaham maha porsayaw mo. Porsaya do na ni hamadong parpuhuan. Anggo porsaya. Aha do ni horjaw kami tanohon. Ihorja hokam donani. Horja harosuh ni Tuhan. Halani sangga ari parpuhoan. Ay hasa ibuan hita ilobe ni naibata. Martonggo hita. Tuhan Yesus hamdo mapuho humbani namate. Mambuktihon adong do parpuhoan ay. Akulan na itanomay ay do ipuhoi. Barang-barang na itanohon langi pake be guna ari parpuhuan. Ay masehiyo pambalut mo sangga hitanom. Tading do ibagas tanomanay. Hanami peholi Tuhan. Ipuhoy hamdo. Halani hamma parpuhuan na parlobe. Sangga roham sa halinari. Ganupan na itanoman ipuhoy. Hala na ibagas Tuhan Yesus. Ibuan ham marapakon ham bani iyanan na domay pasirsir ham isurga. Anjaha ganupan halojaon nami. Horja na horjahok ka nami. Ibagas goran ni Tuhan. Langsoya ay. Marsahak pam Tuhan Yesus. Ang godong hanami lape porsaya adong ari parpuhuan. Agepe iperingati hanami ari parpuhuan. Marsahap maham. Ase terbuka pangarusyon ni.
Tarbuka paruhuran ni, tongondo ipuhoi doholi iya. Oma pangindoan nami Tuhan Yesus. Ibagas goramuhan nami martonggo. Amin.